laru kata na anhte hpe Karai Kasang gara hku shaman chyeju jaw na, ngu ai hpe dai ni anhte rau sha jawm hkam la sa wa ga. Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai hku rai sai re. Anhte ni mung masa n pyaw n ngawn ai kata hta anhte sak hkrung hkawm sa lu ai, Karai Kasang a chyeju rai sai hku re. Anhte rai yang, anhte ni dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe anhte ni kalang mi bai jawm hkam la sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe ga saw mayu ai. Dai ni anhte Myen mungdan kata hta grai n pyaw n ngawn re rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte na la na mungga ga baw gaw, laru kata na mai kaja ai lam ngu ai mungga ga baw hpe jaw tawn da ai. Laru kata na mai kaja ai lam, laru kata na anhte hpe Karai Kasang gara hku shaman chyeju jaw na, ngu ai hpe dai ni anhte rau sha jawm hkam la sa wa ga. Dai ni anhte Myen mungdan kaw nga ai ni a matu gaw, Myen hku tsun ga nga yang, be chyat nan chyat rai nga i, shawng de mu n mai sit, hpang de mu n mai htinglut, makau de mu n mai sa re, moi Israela amyu masha ni byin lai wa ai lam zawn, dai ni anhte mung byin nga saga ai re. Anhte Myen mungdan kata kaw ru yak jam jau hkrum ai ni nga ai zawn i, nkau mi gaw mayak mahkak anhte de n bung ai ni nga, nkau mi maigan de nga na, masha nta bungli galaw ai, jam jau jam hkaw hkrum ai, masha ni a yu kaji ai, masha ni anhte hpe matsa mawa galaw ai, amyu myu, asuya a lapran hte tinang gaw masha ni mungdan bungli sa galaw ai majaw, mayak mahkak, nta manghkang, amyu myu nga na re. Rai timung, hkum tsang Karai Kasang gaw laru kata hta Karai Kasang gaw nang hpe shaman chyeju jaw na matu hkyen nga ai. Dai laru kata hta Karai Kasang na a ntsa hta mai kaja lam madun na matu, Karai Kasang anhte a ntsa hta anhte hpe galoi mu yu lanu lahku na anhte hpe chyeju jaw na matu hkyen nga re. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti na re. Anhte ja chyum ga hpe hti na mungga hpe hkam la sa wa ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 8 hpe anhte ni hti ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 8 re. Yehowa mai kaja nga ai gaw, jim yu na chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai da. Yehowa mai kaja nga ai lam jim yu na chye mu, nga na tsun ai. Shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Dai ni, anhte gaw Yehowa hpe n chye shi ai ni naw nga ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni naw nga ai. Karai Kasang mai kaja nga ai lam gaw, jim yu na chye mu, ya sara gaw jim yu madang n rai sai i. Karai Kasang mai kaja nga ai lam hpe chye nna hkam la ai, wun hkan ai, i Myen hku tsun ga, wun hkan ai. Ya dai ni gaw nyam taw nga ai madang rai nga. Dai majaw dai ni anhte sak hkrun lam mu i, Karai Kasang hpe jim yu ai, mai kaja ai lam hta Karai Kasang hpe jim yu na chye mu, da. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang anhte ntsa mai kaja nga ngu hpe myit dum nna, shani shagu anhte ni gaw hkam la ra, shi chyeju hpe anhte shakawn nga ra ai. Karai Kasang hta shingmyet shingnat ai wa, shi hta shingbyi ai wa gaw, da, galam shagu hta a nga na ra ai, nga na Chyum laika hta tsun ai. Ya anhte ni laru kata na mai kaja lam hpe anhte ni myit yu ga nga yang i, ja gumhpraw law law lu wa zawn re, ya htu tu wa ai zawn re, mawdaw kaja mari jawn wut dek nta, mari shachyaw yup rai na ngaw, anum tsawm tsawm re lu la, shabrang tsawm tsawm re hte hpung shara zawn re, injin aya zawn re, manu mana hkik hkam ai arawng aya lu ai wa hte dinghku lu de yang gaw, anhte gaw shaman chyeju re ngu nna anhte ni hkam la chye nga ga ai. Rai timung, machyi kaba hkrum pa, atsi tsi na matu ja gumhpraw gaw n nga wa, tsi tsi hkam la lam gaw lawan n ngut hkraw, mayak mahkak amyu myu byin pru wa, arawng aya gaw n jat wa re shaloi gaw, anhte gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang mai kaja lam hpe anhte ni malap kau chye nga ga ai. Hpang jahtum tsun ai ga gaw, Karai Kasang ngai hpe n tsawra sam ai, Karai Kasang ngai hpe shaman chyeju n kam jaw sam ai, Karai Kasang nye a hpang maga n tsap wa ga ai, nga na anhte ni tsun chye ga ai re. Hpa mi rai tim, anhte Karai Kasang hpe anhte ni shakawn shagrau na matu grai ahkyak nga ai. Karai Kasang a mai kaja lam gaw dai ni anhte asak naw ru hkrung ai majaw rai nga ai. Karai Kasang mai kaja lam nga ai majaw nang dai ni n si shi ai, nang ya na zawn nang ya mungga naw lu madat taw ai, n re i, nang bungli naw lu shang ban hkawm ai, nang naw lu ta kung hkawm ai, ndai gaw Karai Kasang mai kaja ai majaw rai nga ai. Karai Kasang na ntsa mai kaja lam n nga ai shani nang gaw accident byin na e, kajawng kaja e na si mat wa na re. Ya dai majaw masha ni hpa baw tsun a ta nga yang, Shan e rip nga jang, aw, nang wa e, grai yun ai law, grai myit n pyaw law, ale, nang wa magang u yaw nga, wa magang u yaw nga jang, hpa baw byin a ta? Nang mung wa rai na re chye majaw nang tsun ai ga rai nga, dai ni mi gaw wa rai na re chye, rai timung shi gaw wa magang sai, wa magang sai i. Dai ni nang mungga naw lu madat ai, dai ni nang naw lu hkawm sa, dai ni nang naw rawt tsap lu ai gaw, Karai Kasang nang hpe chyeju naw jaw nga ai, Karai Kasang nang hpe naw shaman ya nga ai, ngu ai lam rai nga ai i. Lama wa Karai Kasang anhte hpe makawp maga lam n nga yang, Karai Kasang anhte hpang maga n tsap yang, Karai Kasang anhte ntsa mai kaja lam n nga yang, dai ni anhte ni hpe kadai hpa baw di kau na ta i? Hpyen wa gaw anhte hpe sat kau na, nat kau na, anhte hpe shamyit kau na re. Rai tim, Karai Kasang anhte hpang maga tsap nna anhte hpe makawp maga nga majaw, na kra singkawng hpe kadai mung n hkra ya lu ai i? Na kra singkawng langai mi hpe kadai pyi hpa n galaw ya lu ai i? Nang hpe shabyi maga mi kadai pyi n bye ya lu, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe makawp maga ai, Karai Kasang anhte a ntsa mai kaja ai majaw rai nga ai, ngu hpe anhte ni chye na na grai ahkyak ai i. Anhte ni Israela amyu masha ni shingdu labau hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung hta shaning 430 ning shanhte ni mayam yam wai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe shi na ai shaloi i, shi n hkam sha lu ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe shalaw jahtam nna, amyu kaba shatai na, shaman chyeju jaw na lam Karai Kasang gaw shi a promise gaw shi kaw nga ai, shi dum ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Mawshe hpe sai la nna, Israela amyu masha ni hpe hkye la na matu Egutu mung de dat dat ai. Kaja wa na Mawshe hkye pru wa shaloi, hkawm sa hkawm wa shaloi, Hparau gaw shi a salum sara, shi a hpyen ma ni, laknak n-gun, gumra n-gun ni law law hte Israela amyu masha ni hpe sat na matu shachyut ai. Shaloi gaw Israela amyu masha ni gaw shawng de gaw hka pang lai, myit mada shara htum mat sai, shanhte grai hkrit na re. Kaning n chye di kai, shawng de sa na nga yang pang lai, hpang de sa na nga yang, shanhte hpe sat na matu masha gaw manu mana hkan taw sai. Lapai lahkra be de shut, makau de sit, lapai lahkra de sit na nga yang, hpa baw da, bum, lungruk, lungrap, hprawng na lam nga, si na lam sha nga ai. Dai ni anhte shut rai yang gaw, pawt na rai nga, mayam mayam yang ram u ga, si gaw n hkam ai nga na tsun na rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lam woi bau maka ai majaw, Mawshe na daw lahkrawng hpe panglai ntsa ta madun dat u, ning an e hka ntsa, manu mana tam ai ntsa hta Mawshe gaw daw hkrawng madun dat ai hte, hka lahkawng brang rai ma na, hka shakum kum mat ai. Shaloi shanhte dai kaw lai mat wa ai. Shanhte lai nga yang, mahkawn hkawn na lai, pyaw she pyaw, rai tim shanhte grai hkrit na re. Aru law hka shakum de, galoi wa she bai gyi galup bang wa na kun lu. Anhte ndai kaw lai nga yang gaw, hpyen wa gaw shang wa na, anhte hpe tam shut dep na sat kau na kun law nga na, shanhte hkrit na re. Rai tim, shanhte hpe grai pyaw ai hku nna hka shakum ga nna lai wa shangun ai. Wa gaw du ai shaloi, Israela amyu masha ni hpe tai hpyen galaw ai Hparau hkawhkam a masha ni sumpum sumpam dai hka shakum gyi galup nna si mat wa sai. Israela amyu masha ni shaning 430 ning mayam yam ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe ga shadik nga hte nan bai hkye shaw wa hkrun lam hta, shanhte hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ai. Yaw, shanhte hkawm sa lam ngu gaw, manu mana zaibru lungrawk lam re. Aka law, jan ja a law, ya kawn zawn nga lang na, zawn nga law, nga jang Karai Kasang gaw hpa baw di a ta, nga yang, shani e sumwi shadaw ya, ya kawn tsing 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 nga hte, shanhte lu hkawm ai, pyaw dik ai lu hkawm ai. Jan bai du wa, ga lapu gaw chye wa hte, an kawk gaw n nga, hpyawng tai gaw n nga, ga law, tap wan zawn e ra nan nga nga law, nga jang Karai Kasang hpaw da, wan pyen ding shadu ya, shanhte ngwi pyaw hte hkawm sa lu wa ai, grai pyaw ai hku na, hkawm sa lu ai. Shat kaw si ai, nga jang wan n wut ra ai, wan hkut n shamu ra, di n tun ra ai Karai Kasang gaw, mana muk, lat lat sat sat, salu hte mawng re, jaw sha, ga, grai mu nga tawng, Israela amyu masha, dai zawn re mayak mahkak jam jau jam hkaw re kaw na Karai Kasang shanhte bau maka wa. Ga, Mawshe e, kalang lang gaw wa shan zawn re, u shan zawn re, sha mayu re nga law, nga yang, hpa baw da Karai Kasang gaw sumsing lamu na nyam dik ai baw, u preng shan jahkrat jaw ai. Hpoi hpoi ya ya salu hte mawng re, grai sha mayu wa ye, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya, koi ye, bu hpun palawng n mari la ra, shaning 40 ning, ya kawn kata kaw shanhte hkawm sa lu ye, sumwi shadaw ya kata hkawm sa lu, bu hpun palawng mi bu tai pyi ta, tsam n tsam, chyehtap mu, tsam ngu n nga, mari la ra, ready, Karai Kasang shanhte hpe Dai hku nna jahkawm ya ai, dai majaw Karai Kasang gaw shanhte hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Ngwi pyaw kabu gara de Hkanan mung shang sha ai, shanhte n galaw ai nta kaw lu rawng, dai Karai Kasang a shaman chyeju re. Dai ni anhte mung Israela amyu masha ni zawn nan mayak mahkak amyu myu nga na re. Rai tim hkum hkrit, Karai Kasang anhte maga tsap ai shiga sadi nga ai, ndan e laru kaw na anhte hpe hkye hkrang la nga ai, anhte hte galoi mung rau rai nga ai, ngu hpe nang myit dum na asak hkrung yang, Karai Kasang shamai na re. Israela amyu masha ni Hkanan mungdan wan lahkawng jan hpe Karai Kasang bau maka ai, shaning 40 ning, mana muk, hkru hkru jaw sha, kang kang jaw sha, u preng shan jahkrat jaw ai, hpoi hpoi ya, salu hte mawng jahkrat jaw ai. Salu hte mawng ngan e kahtet hpoi jaw ai ngu gaw, Karai Kasang tsawra ai majaw rai nga law, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpang maga tsap na shaman ya nga ngu hpe anhte dum jang, galoi hpang hkrat ai chyeju hkam la lu ai. Anhte npawt nhpang laika daw kaba 26 kaw hti wa shaloi, Isak a lam du ai. Isak gaw dai mare hta nga nga ai ahkying aten hta, shi gaw yu li hku hku wa ai, kawsi hpang gara, manu mana ahku hku byin wa shaloi, shi gaw laga mare de htawt na matu shi hkyen lajang ai. Laga mare de htawt na, ahka law law nga ai shara, ga sau na nhpun kaja ai shara kaw htawt jang gaw, nai mam law law dan la shu la na re hpe shi chye nga, dai majaw shi htawt hkyen ai shaloi, Isak e, nang htawt n ra ai. Ngai nang hpe shaman chyeju jaw na re. Nang galaw ai shara kaw matut galaw, nang nga ai shara kaw matut nga u, nga shaloi, Isak gaw matut nga ai. Dai ni anhte re yang gaw, n nga lit law, Karai Kasang e, gaw rai na nga ni, o lamu ga ni, mahkra, ga lagang ga ma sai, marang gaw n htu, hka gaw n nga, ga sa gaw n kaja, gaw mai byin na nga ni, nga na anhte tsun na rai nga rai timung, Isak gaw n tsun ai. Karai Kasang nang gaw, anhte rai gaw, Karai Kasang nang gaw myit yu na di yu, ngai gaw n gwi galaw lu, moi, Noa hpe jahpoi jahpyak ai zawn, marang n htu gaw bai sanghpaw li galaw ai gaw nga na, dai ni anhte tsun shi na re rai timung, Isak gaw dai hku n tsun ai sha, Karai Kasang a ga madat mara nna, shi galaw wa shaloi, da yaw, Karai Kasang gaw shi hpe shaman chyeju htam latsa shaman ya ai, da. Karai Kasang a ga madat, shi yu li hku hku wa tim Karai Kasang a ga madat na, hkai lu hkai sha magam bungli galaw hpang wa shaloi gaw, shi galoi n hkam la yu ai, shaman chyeju htam latsa shi hkam la ai. Grai lu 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 sha nga mu nga mai, Laban kaba byi lyen na byin mat wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang ga madat na asak hkrung hkawm sa nga yang, anhte matsan ai ngu ga n du ai, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, kabu gara ai chyeju gaw anhte gaw hkam la na rai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Anum kasha langai mi gaw, makam masham nga ai num kasha re, rai tim shi gaw, ja ngun hpraw hta matsan ai grai yak ai, lani mi na ahkying aten hta, da shi gaw, a kajawng sha, shi n chye ai jinghku jingyu langai mi gaw, shi hpe shaga la nna, sutgan garan ya ai, da, yaw, sutgan ngu, yu yu sha le, sumpum sumpam, lawban, madang langai mi hku na i sha n ma na ram garan ya shaloi shi kajawng mat ai. Nanhte masha n shut ai kun law i, ngai nanhte jinghku gaw re kun nga yang, re da, anhte jinghku re, ngu na shi hpe sutgan garan ya ai, da. N chye, mau hpa lu, mau hpa lu. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw mayu jang gaw i, kadai hpe mu jai lang na jaw ai sha rai nga ai. Chyum laika hta tsun ai gaw, shi a mungdan hpe dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw shi a mungdan hte dinghpring lam hpe tam jang, dai nlang ngu ai anum kaja, ala kaja, hpaji chye hpa mu Karai Kasang anhte hpe jaw nga rai nga ai. Dai ni anhte myit n kaji ra ai i, Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn ai hpe Karai Kasang nampat langai baw tawn ai. Karai Kasang hpe nampat langai shara hta tawn da yang, Karai Kasang anhte hpe nampat langai shara hta tawn da ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe aten law law jaw yang, Karai Kasang mung anhte hpe aten law law jaw nna, anhte hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Anum kasha langai mi gaw, shi a mare hta hku hku wa shaloi, shat lu lu sha na lam n nga wa shaloi, shi a sunwang dut na matu shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, ngai sunwang dut na matu ngai hkyen nga nngai. Dai majaw, pauk tse lu hkra ngai hpe shaman ai chyeju jaw ya rit, ngu nna Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Hpang jahpawt shi gaw kaja wa, dut hpang wa sai shi a sunwang, Laban num langai mi kan tit tit ai htawng pa kaba langai hpyi na den sa wa ra. Hka na lamu ga ndai gade, pauk tse ang ai. Nang gat lawk de n chyaw nya ra ai, kadai hpe matut na n dut ra ai. Ngai na lamu ga hpe ngai mari na, pauk tse hta jan hkra jaw na, ngu na shi mari mat wa ai da. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw gaw, anhte gaw ra ai hte sha hpyi la chye ai. Rai tim, Karai Kasang gaw pau ze hta jan nna shaman ya ai Karai Kasang re. Dai ni anhte hpyi ai hta jan nna jaw chye ai Karai Kasang re. Dai ni anhte ra ai hta jan hkra jaw ya lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang hte hkawm sa nna, Karai Kasang hpe baw tawn da nna asak hkrung jang shaman ai chyeju hkam la lu ai i. Dai ni pyaw ai ten hta mung Karai Kasang hpe anhte ni shakawn nga zawn, yak ai ahkying aten hta mung anhte ni Karai Kasang hpe anhte shakawn ra nga ga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Habakuk tsun ai ga, shi tsun ai ga langai gaw grai hkrak ai i, ngai gaw grai ra ai rai nga. Habakuk laika daw kaba 3, daw kaji 17 gaw hti wa yu shaloi yu majaw, shing rai, lakum hpun gaw pu n pu, tsabyi ru gaw si n si, tsanlun hpun gaw kaman sha tu, i hkauna mu, nai mam mu, n mai n pru ai da, sagu lawng hta sagu n shangai, dumsu lawng hta dumsu n shangai ai da. Rai timung, shi gaw tsun da, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai, ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai, nga tsun ai i. Dai ni, anhte ni gaw Habakuk ram pyi anhte ni n yak shi ai. Habakuk tsun ai gaw i, gai, lakum hpun hta, lakum lap n lap ai, lakum si n si ai, i, tsabyi ru, tsabyi hpun hta mu, tsabyi si n si ai, sagu lawng hta mu, sagu sha n shangai ai, dumsu lawng hta mu, dumsu mayat maya lam n nga, rai timung, ngai Karai Kasang hpe shakawn nga na nngai. Dai ni, anhte Karai Kasang a lam hta anhte ni tsap nga yang, Karai Kasang hpe anhte ni chyeju dum nga yang, Karai Kasang hte anhte hkawm sa nga yang, anhte hpe Karai Kasang gaw tut nawng ai shaman ai chyeju jaw ya nna, galoi hpang n hkrat ai, galoi mung ningnan ningnan ai chyeju jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Israela amyu masha ni gaw, i, manu mana yak hkak jam jau ai, hka pang lai, hka shakum hku lai wa, grai hkrit na re, rai tim, Karai Kasang shanhte hte rau nga nga ai, ngu hpe shanhte kam ai, Karai Kasang shanhte hpe hkye la nga ai, ngu hpe kam ai majaw, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ai. Sat kaw si wa shaloi, Karai Kasang gaw mana muk kahtet hpoi hpoi salu hte mawng re, grai mu dik ai jaw sha ai. U shan sha mayu law, nga jang, u magyi magrat, u preng shan jaw sha grai pyaw hkra, shanhte hkawm sa wa ai. Isak gaw yu li hku hku, ahku hku kaba byin wa shaloi, shara htawt na kya ai shaloi, Karai Kasang a ga madat ai. Hkum htawt dai kaw nga, dai kaw galaw sha nga jang, shi galaw sha ai majaw, galoi n hkam la yu ai, shaman chyeju htam latsa hkam la ai, da i. Dai ni numsha langai mi Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai majaw, hpa bungli n chye galaw timung, i, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, shi gaw n chye ai amyu kaw nna shi hpe sutgan garan ya hkam la lu ai. I, ndai hku hku ai mare kaw na numsha gaw lamu ga tut na matu, Karai Kasang kaw pau ze lu na matu, shi akyu hpyi ai shaloi, pau ze hta jan hkra Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw, dai ni anhte mayak mahkak, amyu myu hkrum sha na re, laru, agung ala law hkrum na re, rai timung, anhte Karai Kasang hpe n tat kaw nan grai ahkyak ai. Ngai hpe sha sa jum yang gaw, ndai wa n jum yang gaw, ndai hku lut mat na rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hku galoi ma jum da. Dai majaw, anhte ga hpa da, lahkawng manat ra, ndai hku manat jang, n tat sai. Dai majaw, mayak mahkak jam jau jam hkaw hkrum nga de na, Karai Kasang gaw nang hpe ndai hku sa jum da ai. Rai timung, nang n manat jang gaw, nang tat jang gaw, nang sha nyam na rai. Dai majaw gaw, lahkawng maga kyet e, rai yang gaw, anhte ni gaw galoi mung yak hkak ai matsan jam jau ai myit hkrum tim, galoi mung Karai Kasang hpe bau maka nga ai, lani mi lu su nga mu nga mai ai Isak zawn nna htam latsa shaman chyeju hkam la lu na re. Israela amyu masha ni shanhte grai jam jau lai wa sai, rai tim, Karai Kasang shanhte hpe bau maka ai, shanhte n galaw ai nta kaw lu rawng ai, shanhte mari la ra ja rung rai, shanhte lu lang ai, dai gaw Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw, mayak mahkak mung kadai kaw ma nga, dai majaw hkum tsang. Karai Kasang gaw na a laru kata kaw na nang hpe hkye hkrang la nga ai, nang jam jau nga ai, kaw na nang hpe galoi mung nang hpe yu lu nu lu hku nga ai ngu hpe dum u, chyum ga langai hpe hti na hpung dim na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 8, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu na chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Ndai mungga hte yawng hkra hpe Karai Kasang ga shaga u ga law, grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Sara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna at wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.